Biz neler atlattık. Rabbimin izniyle bu da geçecek. Gündoğdu Bey'imin de bizim de sana ihtiyacımız vardır Selcan. İnşallah Halime. İnşallah. Hadi artık bulalım şu mantarları. Tamam. Ben arkaya bakacağım. Bulacağız, merak etme. Tamam. Bu sefer elimden kaçamayacaksın Selcan. Selcan. Öldürün ikisini de. Sonun geldi Gümüştekin. Her şeyi Uç Bey olmak için yaptım. Dodurga obasını ele geçirmek için. Duru yengemi öldürüp döşeğine kardeşin Aytol'unu soktum. Kayı obasını ele geçirmek için de kızını Gündoğdu Bey'le evlendirmek istedin. Her şey istediğin gibi gidiyordu. Ta ki karşınıza Selcan Hatun çıkana kadar.